Allah Robbul Alomine cóhid ólore dhakaibó, "Ó cóhid ól, duniyair mazé Islam dormo kayem raibólla, Allar din duniyair mazé kayem raibólla, ducmon ólor loi mukabela gorí duniyar cúk cánti no só, bou fuar cúk cánti no só, aziya tuáñra ocánti no óiyo, añí Robbul Alomin tuáñrare aziya cádi diyum." Subhanallah. Cádi dibar age biya goríbar somot matár mazé uggúa ki findaiya? Uggúa het uggúa no findá tufi, iín añárar decót no accíl deri. Edin na dekílam de zantolini hoçé siyasir maiddome dula hodún ekku mottot buwa gorai biya gorai de. Ekka ekka cúndor laiggé, beci laiggé ze. Bekkúnor matár mazé uggúa ki asé? Matár uggúa tas asé. Mor muhtaram buzurg dustó, zará Allar rastar mazé cóhid óibo, Allah bóle biya dibar age en uggúa tas findaibo, ويوضع على رأسه, cóhid ólor matár mazé en uggúa tas dibo, الياقوتة. Hoódde huzur, duniyar kintu fúta loi banaiyé dé. Akérator mazé Allah jonnotor mazé ze tas findaibo hoór, tas íba ki fúta loi, ki loi banaiyé? Allar nobi formadde, ó juwan ól, الياقوتة. Thík íba ki loi banaibo dé, het íba? Yakut fattór loi. Hoóde hondilla dami? Allar nobi formadde, منها خير من الدنيا وما فيها. Eçé fattór uggúa loi banai naki beci laiggé ze? Beci no lage né? Uggúa uggúa fattór loi banai faribó. Allar nobir pak zubane formadde, ó juwan ól, Allar rastat zodi cóhid ódde óile, uggúa bóle fattór dam, duniyai óite loiyóre, duniyair bútore zedin dolar ring bóli hoó, híra, juha, mutti, yakut, duniyair mazé zedin asé, خير من الدنيا وما فيها. Uggúa danar dam duniyaittún bare bout dami óibo, subhanallah. Tóile matát tasa no findaiye, dulhen dibo na re. Allar nobi formadde, ó juwan ól, ويزوج في 72 زوجة من الحور العين. Ó juwan ól, Allah Robbul Alomin hácoror moidanor mazé Allar rastar mazé cóhid óiye dé, cóhid ólor bóle Allah bóle 72 gua hur loi Allah bóle cádi dibo, subhanallah. حور غلماں جتنے نعمت ہائے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ Ó juwan ól, 72 gua hurin hoilla cúndor óibo, hoi faro né? Bele ekka ekka cúndor na beci cúndor ze? Keén hoó ze? Eçé bou zar gua be cúndor, íbar bou belor dhoilla cúndor óibo né? No mate. Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah ze hur 72 gua dibo hoór, úne bóle ekkená gorí hát di saibo dé. Furus saf saibo dé no, cehera ekkená gorí hát di saibo dé duniyar uzu. Beilor foór yián nifizai, fura duniya gagura huror ceherar nur loi foór ói zaibo, subhanallah. Ekka ekka cúndor, beci cúndor óibo dé. Héilla howa dibo dé. 72 gua howa ze, hoódde huzur duniyair mazé uggúa solaite 12ta bazer. Únore kengóri solaiyum? Eçé sola no foribó. نحن الخالدات فلا نبيد، ونحن الناعمات فلا نسخط. Ó musolmanor jomaat ól, hur úne bóle hoibó dé, hána yó no maiggúm, faní yó no maiggúm, hoijja yó no diyum, kissú no maiggúm, ocánti no goijjúm, perecan no goijjúm, sob somoi tuáñr hédmot gorát tákiyum, tuáñre razi rakát tákiyum. Subhanallah. Eilla dibo dé howa. Howa dibo dé ze. Ín faito mone hoilé gorá furibó né no furibó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, huzur, añí bafe fuaré di feçailé, cámi zamairé di feçailé, sasaye bái futuré di feçailé, báiye báiyoré di feçailé ki laf? Allar nobir pak zubane formadde, ويشفع في 70 من أقاربه. Ó musolmanor jomaat ól, cóhidore zettót mazé Allah jonnotor faisala dibo, cóhide bóle hoibó dé, Allah, Añí gaga no zaiyum, gaga no zaiyum. Añár bodda, zibá añáre beci duk gorí cóhid goráiye, añár góror hóros goijjíl, añár fuaindóre sáasida goijjíl, añár góror hóros solair, añár egna gucthí Allah jahannamot dahá zar. Allah bóle hoibó de, ó cóhid ól, tor egna gucthíttun 70 zon de asé, gunagar ólore, zuúnolla jahannam wajib ói giyói, uúnolla cuaris goródde óile, ítarare añí jonnotor fáisala diyum, subhánallah. Tóile mar muhútaram buzurg dustó, laf asé né nái ze? Hé laf ín zodi loito mone hoódde óile, añí hoódde onottún kemor mazé zuwa kélai kélai táile, kemor mazé aró zonor bíçat tái, aró zonor gulam boni zinni goillé gom óibo né, náki mar muhútaram buzurg dustó, Allar rastar mazé zai, añí hoódde onore Allah fiça hábattún fiça dibolla ekkán mouka gorí diyé, diyé né no de? Allar nobi formadde, ó mor sáhabi ól, tuáñrar uore fiça hár thaim céc ói giyói, tuáñra zai faribá. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم. Yían elo tuáñra, ar boi no táikko, yá do tuáñra kintu ar hári lo. Mor muhútaram buzurg dustó, ó Arkanor juan ól, Allah pake diyé de juani loi zodi añí hoódde onottú ehón ki ham gorá foribó, yián zodi no gorí mor muhútaram ól, kemor mazé job gorí gorí táile, kemor mazé duan gorí gorí táile, kemor mazé mili zuli zuli táile, Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, ما لكم, keén óiye de tuáñrattú, إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله, Allar rastar mazé neilto hoilé tuáñra no neili duan sibi dóri boi táikko, sóori sibi dóri boi táikko, gór sibi dóri boi táikko, gór yián hámica no táibo, sóori no táibo, táibo no ze? در فانی کی سزا اوٹ پر نہ جا، نے کیا اسے اپنا اصلی گھر سجا۔ Duniyair gín hámica táibo né? No táibo. Ahérat hoó de yián hámica táibo. Allah Rabbul Alamin formadde, ó musolmanor jomaat ól, duniya yián eddin na eddin, كل من عليها فان. Eddin na eddin fana ói zaiboi, eddin na eddin céc ói zaiboi, eçe táileyo céc ói zaiboi, oçe táileyo céc óibo. Allah formadde, ílla fana ói zaiboi de ekkán duniya loi, fana ói zaiboi de sóori loi, fana ói zaiboi de job loi, fana ói zaiboi de duan loi. Tuáñra sibi dóri kiyólla boi táikko? أرضيتم بالحياة الدنيا. Ahérator mukabalar mazé kissú no. Ahérator mukabalar mazé kissú no ze. Wallah, Rosule formadde, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. Allar kosom gorí hoódde, Rosule sóon gorí hoódde. Rosulottú sóon gorónor mani asé né? Rosul íba añárar dhoilla misá hotá hoón asé? Mor muhútaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine Rosulor tarif gorédde, محمد هرگز نگفتی تا نگفتی جبرائیل، جبرائیل هرگز نگفتی تا نگفتی کردگار، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allah Rabbul Alamine formadde, Muhammod hoó de íba eén uggúa manúic, zibá nizor fokkottún honódin gaa báñgi honó hotá no hoó. Subhánallah. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, e Rosule hoódde, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. Ó juan ól, Allar Rosule sóon gorí hoódde, Allar kosom gorí hoódde, duniyai hoódde yián, duniyar sompotti, duniyar tuañgori, duniyar izzot, duniyar corafot, duniyar tuañgori, duniyar lidari, ahérator mukabalat kissú no, subhánallah. Ahérator mukabalat mazé kissú no. Rosul uggúa mesal di. Rosule formadde, ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم. Doriyar fuan mazé zai, eéngorí uggúa oul dhufáiliya, oulor matát gorí ek fúça faní uçé né no uçé ze? Allar nobi formadde, فلينظر بما يرجع. Ó musolmanor juan ól, doriyar mazé zai zodi oul dhufáile, oulor matár uzu saile, ókkolor matát faní uggúa dahá za de, fanír fuça íba loi, doriyar faní loi maf dile, doriyar faní beci óibo né, ókkolor matár faní beci óibo? Ó sai, hondin beci óibo ze? Doriyar fanír mukabalar mazé iínor faní fua zaibo né? Allar nobir pak zubane formadde, "Wallahi mad dunya", Allar kosom gorí hoódde, ó juan ól, Allah ahérator mazé, jonnotor mazé, Allah ze niyamot raikké, ze cánti raikké, ze tuañgori raikké, ze leidhari raikké, iínor mukabalat duniyar iín ókkolor matár fanír borabor ódde no. Subhanallah. Hozorot Lukman hoiyóre uggúa manúic, Lukman Hakim, zibár hotá Kuranot asé, zibár nam mazé sura asé. Lukmane bóle nizor fuare nosiyot gorédde, ó fut, alem ólor mujlisore lazem gorí dóribi. Alemor mujlisor mazé hámaha zabi. Alemor mujlisot zaile laf asé. وإن الله يحيي القلب الميت بنور الحكمة. Alem ólor mujlisot zaile, Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, mori giyói de kolob yián bóle Allah bóle zinda gorí de, subhanallah. Yárar kolob mori giyói, mori giyói no zagói ze. Azan fúni baade mosjidot aái farir né no farir? Azane ki hoódde? Aziya musolmanor jomaat ól, mosjidor dhake boi tái baade azan fúni mosjidot goli no faridde óile, ó musolmanor jomaat ól, tui ene maincór dhoilla lar, mogor hakigotor mazé tor kolob ziyán asé, mori giyé goi, mori giyé goi. E mora kolob zinda óde bóle, Kuranor mujlisot aile, alem ulamar mujlisot aile, Allah beggúnore toufik dan gorouk. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añí uggúa Kuran Córifor ayat foijjí, Allah dhak dedde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Allah formadde, ó iman ainno de manúic ól, Allare dhoro. Allaye hoódde imandarore, tuáñra hare dhoro? Allare dhoro. Duniyair mazé sobse boro cokidar, faradar óilde bóle Allar dhor. Manúic zeéñtte bóle guná goré, manúic ólor kolobottún Allar dhor asé de yían baáir ói zagói. Íba guná goillé keén ó de, guná nogoillé keén ó de ekkán hís gorí fare de, thes gorí fare de. Hís yían manúic ólor kolobottún eeli zagói, Allar dhor no tákde óile gunár zoriya Allar dhor baáir ói zagói. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Kuran Córifor zaga bozaga Allah ege za imandarore dhak dedde, imandar maiyafua morotfua, tuáñra Allare dhoro, Allare boi goró, وكونوا مع الصادقين. Allar dhor yían hoçé zaile faiba? Marketor mazé gilé, thiañr bunda loi gilé Allar dhor kina faiba né? Marketot no faiba, duanor mazé no faiba. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, Allar dhor yían zodi ontoror mazé foida goittó mone ó, وكونوا مع الصادقين. Allawalar mujlisot za foribó. Muttaki ólor suhubot ektiyar gora foribó. Allawalar suhubot zodi ektiyar goródde óile, Allah Rabbul Alamin tuáñr ontoror mazé yó Allar dhor hoóde yían foida gorí dibo ya. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Nuh alaihis salatu wassalam, Hozorot Nuh alaihis salatu wassalam 1050 bosór háyat faiyé. Ho bosór ze? 950 bosór dawot diyé. Nobuwot faiyé de 40 bosórot. Nobuwot zedin óite faiyé, edin óite loi Nuh alaihissalame nizor koumore raitor de dinot, رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Hozorot Nuh alaihissalame nizor koumore raite dine éilla lagatar 950 bosór dawot diyé. Ho bosór ze? 950 bosór dawot di 80 zon otóba 82 zon manúic musolman banaiyé. Nuh alaihissalame zettót mazé deké, فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Nuh alaihissalamor koume zok di iman aníbo, Nuh alaihissalamore dekíle mottor dag ói, ar zettót mazé nofarir. Allar dóu Robbul Alamin, رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Allah, ezzonó norakís, céc gorí féla. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Uggúa zodi basai rakó dóile ítara óibo de íba ki óibo? Kafer óibo. Nuh alaihissalame zettót Allar hañsé foriyad goijjé, Allah bóle formar de, Nuh, tuáñr hotá añí fúnilam, añí ezzonó noraikkum, beggúnore tottá dholan di duniyaittú hótom gorí félaiyum. Jaáz banai bekkún tulí félaiye, faní uçér. Fua Kenan zibá asé, íbayó iman no ané. Nuh alaihissalam hoódde, يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Baf Nuh poigambor, Jolilul Kodor poigambor. Bafe fuare hoódde, ó fut, iman no ainle no anos. Tarfor ekká kaferor dolor fúañti no tákis. Allah aziya honíkkare sári no dibo. Añárar fúañti aijjó eçé jaázot uthgái, noukat uthgái. Etoror mazé fuaye hoódde, ó abba, onor húdaye añáre kissú gorí no faribó. Añáttu gaar mazé cókti asé, bol asé. Tor húdaye kissú gorí no faribó. Eén hoi zettót mazé imandar fúañti no aiyé, وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Allah Rabbul Alamine eto boro poigamboror fua nekkar ólor suhubot no dóri, kafer ólor dolor mazé giyói de tolla Allah Rabbul Alamin duniyaittú dhufaiyóre hótom gorí félaiye. Tóile añár muhtaram buzurg dustó, nobir fua ói baade zodi, وكونوا مع الصادقين. Nekkar ólor zodi cóngi bonito, nekkar ólor zodi suhubot ektiyar goittó, aziya duniyaittú Allar gozobot dhufi no moittó. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, aziya añárar fuain engori hóraf ói zargói, bála zagat no za, zuwa no kélaileyó kélar diyot boi táke, sokka no kélaileyó kélar diyot boi táke. صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت طالح تو را طالح کند. ای برادر دور باش از یار بد، یار بد بدتر بود از مار بد. یار بد آرد تو را سوی جحیم، یار نیکو گیرد تا یابی نعیم. Añár muhtaram buzurg dustó, manúic ólore suhbote tani. Tuñí zodi bura zagat giyó de óile, beci deri noóite burai tuáñre dóri félaibo. Aijja añár muhtaram buzurg dustó, añárar somazot uçédde fuain san, eéngorí zuathi boni zargói. Ó musulmanor jomaat ól, Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ól, Allah beimanore nohór. Kuran Córifor kissú zagar mazé imandarore hás gorí hoiyé, ar kissú zagar mazé beggúnore milai hoiyé. Ayat ibár mazé hás gorí Allah imandarore target gorí hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ól, إنما الخمر, nicá hodin, والميسر, zua kéla hodin, والأنصاب, murti fuza, but fuza, cirik gorá, والأزلام, lotari kéla. Allah formadde, ó imandar maiyafua morotfua, e sair kisimor ham nogoijjó, tuáñra nicá noháiba, nicá nogoríba, zua nokélaiba, zuar foicá noháiba, nicá ódde zuar foicá, nicár foicá, zuar foicá, nicá hána, zua kéla, رجس من عمل الشيطان. Murti fuza zeilla hóraf, murti fuza zeilla guná. Allah formadde, ó musulmanor jomaat, zua kéla, murti fuza zeilla háram, cirik gorá zeilla háram. Ó musulmanor juan ól, eilla zua kéla yó háram, eilla nicá besa há ana iín ó háram. رجس من عمل الشيطان. Allah formadde, ó imandaror, nicár thiañ, zuar thiañ, nicá hána, zua kéla, murti fuza, lotari thiañ, iín beggín nafak. رجس mani nafak. Faihána fak ne nafak? Ke hoó ze? Faihána hái fare né? Ó musulmanor jomaat ól, faihána zeilla háram de hái nofare. Allah formadde, iman ainné de manúic ún, eilla zuar thiañ hái nofare, nicár thiañ hái nofare, nicár thiañ, eilla zuar thiañ yó, eilla faihána zen háram, cuor gosto zen háram, رجس من عمل الشيطان. Allah formadde, iín nafak, iín hono imandaror ham no. Iín hono imandaror ki no bolo ze? Ham no iín, zua kéla dun imandar no, nicá há de, goré de, bese de, ane de. Allah pake formadde, iín musulmanor ham no, من عمل الشيطان. Iín har ham bolo ze? Cóitanor ham. Cóitan hoódde íba jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Ke hoó ze? حالا یہ سودا مکروہ دغا سے پھیراتا ہے، وہی راہِ خدا سے۔ ہے شیطان دشمنِ اولادِ آدم، دکھاتا ہے وہی راہِ جہنم۔ Ó musulmanor jomaat ól, Allah pake formadde, zedúne kolma foijjó, لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Allah formadde, zedún iman ainno de asé, úne cóitanor hotá no dóijjo, cóitanor follower no boinno, cóitanor etteba no goijjo. Cóitan hoóde íba tuáñrar kullum kula ducmon, íba tuáñrar baddada dina ducmon. Cóitanor zodi ham goródde óile, Allah cóitanore jonnotot dibo né jahannamot dibo? Ke hoó ze? Jahannamot dibo. Ó musulmanor jomaat ól, Allah formadde, nicá hána, nicá besa, zua kéla, zuar thiañ, lotharir thiañ, Free Fire or thiañ, Duniyair mazé zedún software-or maiddome zedún de asé zuwa kéla bair óiye, e zuwa kéla iín zodi zuwa kélar thiañ loi madrasar mazé hefzó anát diyó de fuare jubba kini diyó de óile, fori matát diyó de óile, ibá loi honódin hókkani robbani alem no bonibó. Musolmanor nam di baade tottú cóitanor fuañti jahannamot zagói foribó. Hoçé zagói foribó ze? Etolla Allah formar de, ó iman ainnó de maiyafua morotfua, hás gorí nicattún basiba, zuwa kélattún basiba. Aziya mor muhtaram buzurg dustó, añára juan olottú ki gorá foittó, añára eçé ki gorír? Keén asé? Yián añárar dec né? Keén asé? Añárar dec hoçé? Hoçé? Arkanor honó fikir no gorí, aziya dui sair zon duanor mazé boi boi, ó musolmanor juan ol, aziya zuwa kélar mazé nizor hayatoré hótom gorí felaira. Arkanor honó fikir no gorír, yián aññí edde onor dec no, yiánottú eddin ne eddin aññí edde onoré, añára zodi ziyánolla foijjí yián no gorí dóile, hanot dóri bair gorí dibo ya. Keén hoó ze? Añára eçé gor bane náki asóli? Góror mazé ar zonot gor baiccé de no ze, gor bar dhoilla táa foribó né, náki aññí edde onottú ítara girósor dhoilla gorí sola foribó? Girósor dhoilla solidde óile dui din bair gorí dibo. Aziya mor muhtaram buzurg dustó, aziya añára háiddun ki añárar náki ar zone hábar de? Ar zone hábar de re, aññí edde one ítar uore feththa tuli di zuwa kélai kélai táile óibo né? Mor muhtaram buzurg dustó, ek badcá rahmatullahi alai, uggúa bóle tuta faillo. Ki ze? Tuta, tuta. Tuta mattú uçé de no né? Badcá bóle Bogdador mazé soforot zar. Badcá górola bekkúnottú huzallar, futiya tolla kilaibo, futuni tolla kilaibo, ezzone ekkán ekkán cára diyé. Tarfore bóle tutattú huzallar de munu tolla kilaibo. En hoiyéra tutaye bóle de malik, folna Bogdadot zodde re, rastar mazé uggúa botgas lot faiba. Eçé añár dhoilla hodún faki táibo, tuta táibo. Unore añár torfottún uggúa salam zanaiba, salam zanaiba. Accá ki? Aibar somot saádde gasór mazé tuta matir. Ó mare, añár tuta ekkán hoil de no né? En hoiyérar badcá bóle dhak di hoó de, tuta faki, tuáñrar dhoilla uggúa tuta añár góror mazé, háñsar mazé bondi asé. Cúnar fizarat gólai raikkí. Fottí din mozar mozar hálua hábar. Aññí badcáye tel matát di din, íbar matár mazé dir. Ó tuta faki ól, íbaye tuáñrare ekká salam zanaiye. En hoiyérar mor muhtaram buzurg dustó, tuta un bóle bekkún fakire di mori giyói fangori, dorfor dorfor gorí mori giyói, subhanallah. Badcá hoódde, tor ken ham óiliya? Aigiyói góror mazé, zargín tare tare gosái der. Tutar dháke giyé, ó munu, tui hoiyé de hóbor yián hoi bicí dhoóñr góthona óigiyói. Ó malik, keén óiye? En hoibar fuáñti fuáñti badcá bóle de munu, tor hóbor hoónor fuáñti fuáñti gasór mazé zedún tuta accíl bekkún mori giyé goi. En hoónor fuáñti fuáñti íbaye fizarar bútore fak baijjai, íbaye ki giyói? Mori giyói fán goijjé. Badcá hañdar hañda gorí, sukór faní taní fusi, góror fuaindóre hoódde íba ekká félai dói, eéngorí félai dibar fuáñti fuáñti furut gorí uri zai, gasór uore bóle uçí hoódde, ó malik, one añáre cúnar fizarar mazé gólaiyóre hálua hábar din añáttu gom nolar. Ar de asé onor matát de tel lagaileyó gom nolar. Kiyólla hoói faro né? Añár azadi óilde fizarar bútore tákon no. Añár azadi óilde ek farottún ek farot, ek murattún ek murat zon, yián óilde añár azadi, subhanallah. Ó Arkanor juan ól, aziya uggúa tuta faki foijjonto azadi keéngorí loibó de yiánoré rasta bair goijjé né no goré? Goijjé né no goré ze? Aijja mor muhtaram buzurg dustó, rasta rasta sailé beggún mobail loi loi, juan ól zuwa kélar mazé, illa nas gan sar mazé. Allah Rabbul Alamin kiyamotor maçor mazé en ekkán juani diyé dé, وعن شبابه فيما أبلاه. Juani yián boro kimot, این امانت شانزده روزه نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا. ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم۔ Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine aññí edde onora ekkán juani diyé dé, juani yián loi keén goijjí no gorí, Allar kosom gorí hoiddé, háilla binna kiyamotor maçor mazé Allare hísab diya foribó. Hare hísab diya foribó ze? Buijjí dé aññí, añár juani loi, aññí zeén mone aññí goríyum, hoiya hon, bada doiya hon, añár háyat loi aññí zuwa kéla kélaiyum, nas gan goillé goríyum, nomaz foillé foijjum, no foillé no foijjum, hoibar honikkattún odikar nái hoi. Ó musolmanor juan ól, ei juanir uggúa cómo kuthi kuthi tiyattún bare kimoti. Keén hoó ze? Éilla kimoti cómor zodi aññí edde one borbad didde óile, e hotá mone rakíba, ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم۔ Tuáñr juani, añár juani, borofor dhoilla óri zaiboi dé, hoi no faijjóm. Ó musolmanor jomat ól, háilla binna kiyamotor maçor mazé ze hácoror moidanot bafe fuar hóbor no loibó, maye fuaindor hóbor no loibó, ustade cagirdor hóbor no loibó, bondú bondúr hóbor no loibó de thaimot Allar nobi formadde, وشاب نشأ في عبادة الله. Ó juan ól, ze juane juan hále ze ebadot gora foitto, nizor juanire zodi Allar gulami loi, Allar ebadot loi fit goijjé de óile, Allah Rabbul Alamin hácoror moidanot bafe fuar hóbor no loibó de thaimot, maye fuaindor hóbor no saibó de thaimot, Allah bole ze juane Allah Rabbul Alamin juani ziyán Allah diye, ham yíanor mazé zodi haçaiye de óile, Allah bole meheman banai, نزلا من غفور رحيم. Allar arcor sayar mazé meheman banai, Allah bole nize baze mehemandari goribo. Subhanallah. Ó musolmanor juan ól, aijja aññí edde onottú ehón ki sar, aññí edde onottún ki ham gora foribo? Keén hoó ze? Aijja aññí edde onottún Allah Rabbul Alamin juan ólor uore ki ebadot? Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, ze ar ekkán añárar, ehón yián añárattú asé né? Keén hoó ze? Añárattú zodi mazé gairot asé de óile, rokto zodi asé de óile, añár hók ar zone hái fele de óile, añáttu rokto asé de óile, cókti asé de óile, zeén gorí fare, eén gorí luwa foribó no foribó ze? Keén hoó ze? Tuáñr hók kine ar zone hái fele hók goi, eén hoi boi táki diba, iba ki gairot ola náki begairot? No mate, ki ze? Mor muhtaram buzurg dustó, añára eçé beggún 12 aitta, 15 aitta, 20 aitta, becittú beci hoddúr zurai faijjí de? 12 at, eçé dui tala baindó sailé hoto báñgi felo. Hoó né no hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, duan goittó so, hode báñgi felo. Kiyá? Yián añár no de tolla. Añár ekkán asé de zaga yián, aró zone yiánor mazé gór bañdir, aró zone yiánor mazé zindigi gorédde óile, añáre Allah Rabbul Alamin loibar moto cókti dan goijjé de óile, aññí edde onottún zeén gorí fari eén gorí luwa foribó né no foribó? Keén hoó ze? Sahabaye keram ridwanullahu taala anhum ajmain. Allar Rosul nobuwot faiyé de 40 bosórot, ho bosórot ze? 40 bosórot. 40 bosóror mazé nobuwot fai Mokkar zominot 13 bosór accíl. Ho bosór ze? 13 bosór. 13 bosóror mazé zuún musolman óiye, Úunore ziyót fare yíon mari, matá façi dito, át báñgi dito, théng báñgi dito. Allar Rosulor sahabi ól Rosulore zai hoitó de, "Ó Rosul, añára sára zibon eilla fiça hát tákiyum de né? Allah añárare yó fiça di fari de no banaibó néki?" Allar nobi formar de, "Ó mor sahabi ól, tuáñra sobor goró, Allah Rabbul Alamin, innallaha ma'as sabirin." Tuáñra dóijjo dóro, sobor goró, incáallahu taala, Allah eddin na eddin tuáñrare zominot eilla aró zonore hókumot gorí faro de, aró zonor uottú leidhari gorí faro de, Allah tuáñrare eddin na eddin eilla banaibó. Subhanallah. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Allah Rabbul Alamin wada goijjé de, وعد الله الذين آمنوا منكم. Allah wada gorédde, ó mumen loiyóre, ze mumene iman aní baade, وعملوا الصالحات. Ki amol goré ze? Iman aní baade nek amol goré. Nek amol hondin ze? Zua kéla, nomás no fora, mosóidor dhake boói baade, mosóidor máze góli nomás no fora, yían zua kéla, yían nek amol né? Allah yían ibár máze hoódde, وعد الله الذين آمنوا. Allah ó maincór loi wada goijjé de, zará iman aní baade, وعملوا الصالحات. Allah formadde, aññí ó mumen loi wada goijjí, zará iman aní baade, وعملوا الصالحات, nek amol gorér. Nek amol háre hoó? Allah pake ziín goittó híin goré, Allah ziín saitto hoiyé híin sáre, Allah goittó hoiyé dín goré, Allah pake ziín mana goijjé híinottún dure tákiya, Allah formadde híin zodi goródde óile, forinna fuainde buzíbo, ليستخلفنهم في الأرض, lame taakid, banune taakid, dabol. Yián ekkán Arobi grammar. Allah pake formadde, hámaha, hámaha. Hotá buzón né ze? Allah formadde, ليستخلفنهم في الأرض. Ó imandar maiyafua morotfua, aññí Allaye razi ói dilla, iman anonor baade ze nek amol goille aññí razi ói, ze hín goille aññí naraz ói, eilla ortát Allah goittó hoiyé dín goríba, Allah saitto hoiyé dín sáriba. Allah formadde, hámaha, hámaha, guarantee, guarantee, ليستخلفنهم في الأرض. Ó musolmanor jomaat ól, aññí Allah wada gorídde, hámaha, hámaha, tuáñrare zominor girós banaiyum. Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, aññí ódde honóttu zodi zominor zodi girós goittó mone hoódde óile, zominor zodi hókdar bointo mone hoódde óile, Allah hoódde yían no gorí baade, duniyar political bekkín gorí, Allah hoódde yían no gorídde óile, sára zibon mehénnot gorí baade zominor hókdar boni faijjum né? Keén hoó ze? Zominor zodi girós bointo mone hoó, وعملوا الصالحات, ze amol goille Allah razi ó, aññí ódde honóttun amol ín gorá foribó. Allah formadde, كما استخلف الذين من قبلهم. Yar age óinna musolmanore beci zulum goijjíl de asé, górottún bair gorí diyé, decóttun nelai diyé, ítara de asé neeli aiyónor baade, zilla nek amol gorónor zoriya aññí Allah zominor girós banaiyí, tuáñrattú zodi zominor girós bointo mone hoó, ó juan ól, Facebook gutai gutai táile, zua kélai kélai táile, nomás dua no foille, naformani goródde óile, Allar kosom gorí hoóidde, duniyar political bekkín gorí honódin zominor girós no boniba. Zominor zodi girós bointo mone hoó, niccói tuáñrattún Allah hoiyé de amol ín gorá foribó. Allar nobi formade, "Ó mor sáhabi ól, tuáñra dóijjo dóro, sobor goró, Allar wada, Allah eddin na eddin zominor hókdar banaibo." Mor muhtaram buzurg dustó, e 13 bosór baade e kafer óle en ekkán zulum sári no de, Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore duniyaittún hótom goríballa, itarar headquarter ziyán Darun Nadwa, eçe tegafei doroza bon goríyore miting gorédde, ekku mattor Rosulore duniyaittún hótom goríballa, subhanallah. Hótom zodi Allah no gorédde óile, fura duniyai mili hótom gorí faribó né ze? Kiyá hoó ze? وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Izzot doiya, beizzoti goríya hon ze? Allah. Hijrotor ayat nazil óiye, hijrot gorí Mokkattú Modina giyói. Modina zai baade Allah Rabbul Alamin 1 hijri baade Allah bole etor mazé Kuran Corifor ayat nazil gorér. Allah Rabbul Alamin, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Allah formadde, ó nobi, añí ejazot di felaiyí, únore, zúnore zulum gorí, górottún bair gorí diyé, biçattún bair gorí diyé, wotonottún neelai diyé, ítara azi óite fiçá hái hái boi no táibo, ítarare añí ejazot di felaiyí, بأنهم ظلموا، أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Fiça háibar din íba céc ói giyói, azi óite fiça no háibo, ítara yó azi óite action mari faribó, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, ó Arkanor juan ól, Arkanor mazé accílam de eçé, fiça hái hái accílam, accílam né no accílam? Arkanor mazé fiça hái accílam de, Allah Rabbul Alamin, añí uddá onore yó fiça hánattún basi fiça dibálla, ki dibálla? Fiça dibálla. Allah uddá Arkanor musolman ól, fiça hái hái hotodin táiba, ar táa no foribó, hijrot gorí zogói. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Allah formadde, ze musolman ól iman ainné, iman aní baade hijrot goijjé, وجاهدوا في سبيل الله, Allar rastar mazé jihad goríballa neile, ki goríballa ze? Jihad goríballa neile. Huzur, jihad gora hoódde yián do foran loi kéla. Añára foran nanore beci muhabbot gorí. E jihad goille to eçe laf taf asé né? Eçe kissú laf asé né? Keén hoó ze? Añára Malaysia zari goi, eçe ki dahá zadde? Obazi, honó duk gorí fua uggúa di feçái faille, 100 tiañ di feçáile Bangla 3000, 1000 tiañ di feçáile 2000, 30,000, laf dahá zadde etolla, mori zargói de fúni baade yó, fatáinne no fatáiye? Mor muhtaram buzurg dustó, huzur dec loibálla buli jan dibálla hoór, jan dile eçe laf asé né? Asé. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar rastar mazé zai jan dile ki laf hoi faro né? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للشهيد عند الله ست خصال. Allar nobi formadde, ó juan ól, zetodin fiça háila, yar baade zai fiça dibálla zaiba de eçe, tuáñra zodi óse cóhid ói giyói de óile, Allah pak, Allar nobi formadde, cóhid ólolla bole Allar fokkóttun sóuwan enam asé, subhanallah. Houwan asé ze? Sóuwan asé, mor muhtaram buzurg dustó. Ekkán ekkán só. Allar nobi formadde, يغفر في أول دفعة. Ó juan ól, eilla Arkanottú hijrot gorí aiba de, zune tuáñre neelai dil, unattún nizor hók hári loibálla, elaye kalimatullah, Allar din duniyair mazé baki táibolla, Zará bodola loibólla zaiba de thaimot Allar rastat giyó de éçe zudi cóhid ói giyói de óile, cóhid óibo cót gattú roktor fúça zibá foóila cúrur neelibó, Allah Rabbul Alamin, يغفر في أول دفعة. Allar nobir pak zubane formadde, cóhidor gattún bóle foóila rokto neelonor fúañti fúañti Allah zibonor cómosto guná maf gorí dibó. Subhanallah. Asé né ze laf? Laf asé né? Gattú roktor fúça zibá foóila cúrur neelibó, íbar fúañti fúañti Allah tuáñr zibonor cómosto guná ki gorí dibó de? Maf gorí dibó. Subhanallah. Hoó de huzur, guná maf óile yían te dur laf no óiya. Ar kissú asé né? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó juan ól, eçé zudi Bangladecor kemot zua kelai kelai táile honódin laf no faiba. Dui lombor mazé formadde, ويرى مقعده من الجنة. Ó musolmanor juan ól, Allar nobir pak zubane formadde, cóhid ónor fúañti fúañti Allah bóle íballa hotala jonnot raikké de yían, jonnot yíanor rong hondilla, zanala huán asé, mor muhtaram buzurg dustó, hondilla cúndor de, hoilla kalaror, hoilla dizainor, ويرى مقعده من الجنة. Cóhid ónor fúañti fúañti Allah Rabbul Alamin íballa raikké de jonnot yían bóle suge deké, subhanallah. Jonnot yían hottór? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, إن في الجنة مائة درجة. Ó musolmanor jomaat ól, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Zará Allar rastar mazé jihad goríbolla zaibó, Allah bóle mujahidin ólolla 100 tala ola ekkán bobon, 100 tala ekkán bóle jonnotor mazé Allah bildingoré toiyar gorí raikké, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Eto boro 100 talar malik zodi bointo mone hoó, duniyait táile faribá né? Hoçé zaa foribó ze? Hoó de huzur, usol hoddúr? Allar Rosule formadde, ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. Asman lodde zomin loi zoddúr, eddúr eddúr ek tala usol, eilla usol usol, 100 tala jonnot Allah raikké de. ويرى مقعده من الجنة. Eilla 100 tala jonnot yían cóhid ónor fúañti fúañti Allah doroza kúli open gorí dibó, suge dekíbo, subhanallah. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formar, إذا صف الناس للصلاة وصفوا للقتال. Dui októr mazé bóle jonnotor doroza kúle. Hoótto ze? Ekkán óilde Allar Rosule formadde, إذا صف الناس للصلاة. Musolmanor jomaat ól zettór mazé nomaz foribólla hátar cúza goríbo, Allah Rabbul Alamin añcthuwan jonnotor doroza open gorí de. Allah bóle jonnotoré kúli di féle. Dui lombor mazé وصفوا للقتال. Mujahed ókkole zettór mazé lorai goríbolla, jihad goríbolla hátar cúza goré. Keén ze? Komandare kaman dedde, keéngorí zaiba, keéngorí mariba, pozicon keéngorí loiba. Eilla komandare kaman dibar somot de, eilla mujahidin ól sof bañdé de thaimot Allar nobi formadde, فتحت أبواب السماء. Ó musolmanor jomaat ól, Allah bóle asmanor doroza kúli di féle. وفتحت أبواب الجنة. Añcthuwan jonnot Allah bóle bekkín kúli di féle. Subhanallah. وغلقت أبواب النار. Allah bóle jahannamor doroza mujahidin ókkole hátar bañdé de thaimot, kaman lodde thaimot mazé Allah jahannamor doroza Allah bóle bon gorí féle. وزين حور العين. Allah Rabbul Alamin e mujahidin ólolla ze bou raikké, ze hóur raikké, únore bóle Allah Rabbul Alamin sazai, sazaiyóre jonnotor geçor mazé aní, Allah Rabbul Alamin cóhide suge deké fán gorí, ويرى مقعده من الجنة. Cóhid ónor fuáñti fuáñti Allah bóle cóhid ólolla ze bóle hóur raikké, ín duniyait táite suge deké, subhanallah. Ín duniyait táite ki deké de? Bar muhtaram buzurg dustó, 3 lombor laf, Allar rastar mazé zai cóhid óile, Allar nobi formadde, ويجار من عذاب القبر. 3 lombor mazé Allar nobi formadde, ó juwan ól, Allar rastar mazé cóhid ónor fuáñti fuáñti, toré zodi hoborot diyé de óile, hoborot donor fuáñti fuáñti, Allah hobor azab maf gorí di, روضة من رياض الجنة. Hoborore jonnotor héstan banai de, hobor azab maf gorí di bóle, subhanallah. 5 lombor mazé Rosule formadde, ó musolmanor jomaat ól, Allar Rosule formadde, ويأمن من الفزع الأكبر. Hácoror moidanor mazé bafe fuar hóbor no loibo, maye fuaindor hóbor no loibo, mar forisó no dibo, bafor forisó no dibo, beci boyonkor okto. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. Manúic ólottún giyan no táibo de thaimot Allar Rosule formadde, عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. Hácoror moidanor mazé manúic ól uçíbo de, añár dada taráttu kissú no táibo. Honó maincóttun hoor no táibo, théngor sendal no táibo, gaar mazé kuruta jama pajama no táibo. Ó musolmanor jomaat ól, kintu bóle zara Allar rastar mazé cóhid óibo, cóhid óibar somot mazé gaar mazé ze dheres accíl, ín loi bóle hácoror moidanot uçíbo, subhanallah. Allar nobittú Aisha fusár de, يا رسول الله، الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض. Ya Rosulallah, maiyafuaine fúañti uçíle, morotfuaine uçíle beci corom no laibo né? Allar nobi formadde, ó Aisha, mamala beci kothin óibo, kothin óibo ya. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. Nizor ikká hoor asé né nai, zok de ar zonor ikká saibo, nizor bútore húc diyan gemang no táibo. Ó musolmanor jomaat ól, Allar rastar mazé zai cóhid ódde óile, Allar nobir pak zubane formadde, ويأمن من الفزع الأكبر. Eilla kothin obostar mazé Allah bóle cóhid ólore, Allah bóle hefazot goribo, subhanallah. Hoódde huzur, iín ekkáno añárattú dur bála no lar. E, yián hoilé bála laibo ki? Allar nobi formadde, ويوضع على رأسه تاج الوقار. Hácoror moidanot zettót mazé zaiba, Allah Rabbul Alamine cóhid ólore dhakaibo, ó cóhid ól, duniyair mazé Islam dormo kaim raibálla, Allar din duniyair mazé kaim raibálla, ducmon ólor loi mukabela gorí, duniyar cúk cánti no só, bou fuar cúk cánti no só, aziya tuáñra ocánti no óiyo, añí Rabbul Alamin tuáñrare aziya cádi diyum, subhanallah. Cádi dibar age biya goribar somot mazé matár mazé uggúa ki findaiya? Uggúa het uggúa no findá tufi, iín añárar decót no accíl deri. Edin na dekílam de Zantolini hoçé CICr maiddome dula hodún ekku mottot buwa gorai biya gorai de. Ekka ekka cúndor laiggé, beci laiggé ze. Bekkúnor matár mazé uggúa ki asé? Matár uggúa tas asé. Mor muhtaram buzurg dustó, zara Allar rastar mazé cóhid óibo, Allah bóle biya dibar age en uggúa tas findaibo, ويوضع على رأسه. Cóhid ólor matár mazé en uggúa tas dibo, الياقوتة. Hoódde huzur, duniyar kintu fúta loi banaiyé dé. Akérator mazé Allah jonnotor mazé ze tas findaibo hoór, tas íba ki fúta loi, ki loi banaiyé? Allar nobi formadde, ó juwan ól, الياقوتة. Tikká íba kile banaibó de héçe íba? Yakut fattór loi. Hóde hondilla dami? Allar nobi formadde, "منها خير من الدنيا وما فيها." Eçe fattór uggúa loi banai náki beci laiggé ze? Beci no lage né? Uggúa uggúa fattór loi banai faribó. Allar nobir pak zubane formadde, ó juan ól, Allar rastat zodi cóhid ó de óile, uggúa bole fattór dam, duniyai óite loiyóre, duniyair bútore zedin dolar ring boli ó, híra, juha, mutti, yakut, duniyair mazé zedin asé, خير من الدنيا وما فيها. Uggúa danar dam duniyaittún bare bout dami óibo, subhanallah. Tóile matát thasá no findaiye, dulhén dibo né re? Allar nobi formadde, ó juan ól, ويزوج في 72 زوجة من الحور العين. Ó juan ól, Allah Rabbul Alamin hácoror moidanor mazé, Allar rastar mazé cóhid óiye de, cóhid ólor bole, Allah bole 72 gua hur loi, Allah bole cádi dibo, subhanallah. حور غلماں جتنے نعمت ہائے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ Ó juan ól, 72 gua hurin hoilla cúndor óibo, hoi faro né? Bele ekka ekka cúndor né beci cúndor ze? Keén hoó ze? Eçé bou zar gua be cúndor, íbar bou belor dhoilla cúndor óibo né? No mate. Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah ze hur 72 gua dibo hoór, úne bole ekkená gorí hát di saibo de, furu saf saibo de no, cehera ekkená gorí hát di saibo de duniyar uzu. Belor foór yián nifi zai, fura duniya gagura huror ceherar nur loi foór ói zaibo, subhanallah. Ekka ekka cúndor, beci cúndor óibo de. Éilla howa dibo de. 72 gua howa ze, hóde uzu duniyair mazé uggúa solaite 12ta bazer, únore kengóri solaiyum, eçé sola no foribó. نحن الخالدات فلا نبيد، ونحن الناعمات فلا نسخط. Ó musolmanor jomaat ól, hur úne bole hobo de, hána yó no maiggúm, faní yó no maiggúm, hoijja yó no diyum, kissú no maiggúm, ocánti no goijjúm, perecan no goijjúm, sob somoi tuáñr hédmot gorát tákiyum, tuáñre razi rakát tákiyum. Subhanallah. Éilla dibo de howa. Howa dibo de ze. Ín faito mone hoilé gorá foribo né no foribo ze? Mor muhtaram buzurg dustó, uzur, añí bafe fuaré di feçailé, cámi zamairé di feçailé, sasaye bái futuré di feçailé, báiye báiyeré di feçailé ki laf? Allar nobir pak zubane formadde, ويشفع في 70 من أقاربه. Ó musolmanor jomaat ól, cóhidore zettót mazé Allah jonnotor faisala dibo, cóhide bole hobo de, Allah, añí gaga no zaiyum, gaga no zaiyum. Añár bodda, zibá añáre beci duk gorí cóhid goráiye, añár góror hóros goijjíl, añár fuaindóre sáasida goijjíl, añár góror hóros solair, añár egna gucthí Allah jahannamot dahá zar. Allah bole hobo de, ó cóhid ól, tor egna gucthíttun 70 zon de asé, gunagar ólore, zuún Allah jahannam wajib ói giyói, uún Allah cuaris goródde óile, ítarare añí jonnotor faisala diyum, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, laf asé né nai ze? E laf ín zodi loito mone hoó de óile, añí edde onottún kemor mazé zuwa kélai kélai táile, kemor mazé aró zonor bíçat tái, aró zonor gulam boni zindigi goille gom óibo né, náki mor muhtaram buzurg dustó, Allar rastar mazé zai, añí edde onore Allah fiça hábattún fiça dibolla ekkán mouka gorí diye, diye né no de? Allar nobi formadde, ó mor sáhabi ól, tuáñrar uore fiça hár thaim céc ói giyói, tuáñra zai faribá. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم. Yían elo tuáñra, ar boi no táikko, yá do tuáñra kintu ar háriló. Mor muhtaram buzurg dustó, ó Arkanor juan ól, Allah pake diyé de juani loi zodi añí edde onottú ehón ki ham gorá foribó, yián zodi no gorí, mor muhtaram ól, kemor mazé job gorí gorí táile, kemor mazé duan gorí gorí táile, kemor mazé mili zuli zuli táile, Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainná de manúic ól, ما لكم, keén óiye de tuáñrattú, إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله, Allar rastar mazé neilto hoilé tuáñra no neili duan sibi dóri boi táikko, sóri sibi dóri boi táikko, gór sibi dóri boi táikko, gór yián hámica no táibo, sóri no táibo, táibo no ze? دار فانی کی سجاوٹ پر نہ جا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Duniyair gín hámica táibo né? No táibo. Akhérot hoó de yián hámica táibo. Allah Rabbul Alamin formadde, ó musolmanor jomaat ól, duniya yián eddin na eddin, كل من عليها فان. Eddin na eddin fana ói zaiboi, eddin na eddin céc ói zaiboi, eçé táileyo céc ói zaiboi, oçé táileyo céc óibo. Allah formadde, illa fana ói zaiboi de ekkán duniya loi, fana ói zaiboi de sóri loi, fana ói zaiboi de job loi, fana ói zaiboi de duan loi. Tuáñra sibi dóri kiyólla boi táikko? أرضيتم بالحياة الدنيا. Akérotor mukabalar mazé kissú no. Akérotor mukabalar mazé kissú no ze. Wallah, Rosule formadde, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. Allar kosom gorí hoódde, Rosule sóon gorí hoódde. Rosulottú sóon gorónor mani asé né? Rosul íba añárar dhoilla misá hotá hoón asé? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine Rosulor tarif gorédde, محمد ہرگز نہ گفتی تا نہ گفتی جبرائیل، جبرائیل ہرگز نہ گفتی تا نہ گفتی کردگار، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allah Rabbul Alamine formadde, Muhammod hoó de íba eén uggúa manúic, zibá nizor fokkottún honódin gaa báñgi honó hotá no hoó. Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e Rosule hoódde, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. Ó juwan ól, Allar Rosule sóon gorí hoódde, Allar kosom gorí hoódde, duniyai hoódde yián, duniyar sompotti, duniyar tuáñgori, duniyar izzot, duniyar corafot, duniyar tuáñgori, duniyar lidari, akérotor mukabalat kissú no, subhanallah. Akérotor mukabalat mazé kissú no. Rosul uggúa mesal di. Rosule formadde, ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم. Doriyar fuan mazé zai, eéngorí uggúa oul dhufáiliya, oulor matát gorí ek fúça faní uçé né no uçé ze? Allar nobi formadde, فلينظر بما يرجع. Ó musolmanor juwan ól, doriyar mazé zai zodi oul dhufáile, oulor matár uzu sailé, oulor matát faní uggúa dahá za de, fanír fúça íba loi, doriyar faní loi maf dile, doriyar faní beci óibo né, oulor matár faní beci óibo sai? Hondin beci óibo ze? Doriyar fanír mukabalar mazé inor faní fua zaibo né? Allar nobir pak zubane formadde, والله ما الدنيا, Allar kosom gorí hoódde, ó juwan ól, Allah akérotor mazé, jonnotor mazé, Allah ze niyamot raikké, ze cánti raikké, ze tuáñgori raikké, ze lidari raikké, inor mukabalat duniyar in oulor matár fanír borabor óddo no, subhanallah. Allah raikké de bekkí hoçé ze, akérotor mazé, etolla akérotot faide ham in gorá foribó né no foribó ze? Zodi no gorí de óile duniyaiyo no faiyum, akéroto no faiyum. Allah formadde, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Ó imandar ól, Allah wada gorédde ó imandar loi, ze imandar iman aní baade, وعملوا الصالحات, nek amol goré, bála amol goré, únolloi wada gorédde, ليستخلفنهم في الأرض. Allah formadde, añí hámaha zominor hokdar banaiyum, girós banaiyum. Ó juwan ól, zominor zodi girós boinno mone hoó, sóori gorí gorí táile, job gorí gorí táile, zuwa kelai kelai táile honódin no boniba. Zominor zodi girós boinno mone hoó, Allah goitté hoiyé de ham ín gorá foribo. Foribo no foribo ze? Ei hísabe Allah Rabbul Alamine añára bekkúnore Allah ekkán demak diyé, ehón aññí edde onottú ki ham gorá foribo, añára ehón ki gorír, buzíyore Allah razi ódilla ham gorí zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.